Nunca te dejó por la pala puesta ahí, bueno, por lo que queda dentro de la carrocería, ¿no? ¿Qué? La pala. Ah, no, se queda, a nosotros no ha llegado a sabotear por eso. ¿No? No. Una vez un policía me dijo, con esa cuchilla se puede matar a un ciclista, pero es que vea, son 15, 10 centímetros y... Pero su puta quería era plata.